Para pamirsa, para mitra pengajian Banyu Girion yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillah, kita banyak bersyukur dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala atas sadhâjâ kenikmatan-kenikmatan, khususnya nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat lakonè parènta-parèntana Allah Subhanahu wa Ta'ala, jhâuwi larangan-laranganèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikmat nambâi pangaonèngan-pangaonèngan. Sabâb pangaonèngan panèka tadâ' èngghâna. Èbhârât tasè' tadâ' ghirâ sèrèngnga. Tadâ' pantayya. Sanaossa ampon la bânnya'-bânnya' èlmona pagghun korang. Jangankan orèng sè cè' ta' ajhâr sakalè. Orèng sè ajhâr-ajhâr terros nèka ternyata jhân ètemmo, jhân ètemmo kakorangan-kakoranganna. Kadhâng kita panèka alako kabhâghusân-kabhâghusân, tapè ternyata terbujuk jhughân. Sehingga parlo bânnya' èlmo, ma'lè ta' sampè' tertipu, ta' sampè' terpedaya. Bâdâ orèng panèka orèng ahli èlmo, ulama, alèm. Ampon la andi' èlmo-èlmo, èlmona kètab, fikih, èlmo tauhid, bân èlmo-èlmo sè laèn. Ampon diperdalam. Sibuk kalabân èlmona. Kèng ghun dhâng-kadhâng sampè'-sampè' orèng panèka ta' sampè' ngoladhin dâ' ka kalakowanna bhâdhânna ta' ajâgâ dâri ma'siyat. Seakan-akan pas ta' wajib alako, ghun pas cokop èlmo malolo. Pas tadâ' amalan sakalè. Nèka tertipu, nèka tertipu kalabân èlmona. Nyangka orèng panèka ampon la andi' kadudukan sè tèngghi di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ampon la padâ ka dârâjhât èlmo sè sampè' Allah Ta'ala panèka ta' nyèksa. Bahkan dhâng-kadhâng panèka nyangka ghi' bisa nyafa'atè rèng laèn polè. Padahal abâ'na dhibi' ghi' ta' ètemmo jhâ' dâ' remma. Apa ngrasa ampon la bisa nyafa'atè rèng laèn polana andi' èlmo. Ampon la onèng ka sacem-macemma kètab. Sehingga apa ngrasa dhâggi' bânnè ghun èsafa'atè, bisa nyafa'atè ka orèng bânnya'. Seakan-akan abâ'na panèka ampon la ta' osa urusin, ghu'-lagghu' neng akhèrat. La ta' diminta'è pertanggungjawabanèpon atas dhusa-dhusana. Polana abâ'na ampon la bânnya' èlmona. Nèka nyamana orèng tertipu. Tertipu kalabân èlmona. Orèng panèka kodhu onèng jhâ' èlmo nèka bâdâ duwâ', bâdâ èlmul muamalah, bâdâ èlmul mukasyafah. Èlmo tentang Allah, tentang sifat-sifatèpon Allah. Sè èkoca' èlmul ma'rifah, èlmo ma'rifat, èlmul mukasyafah. Mon èlmul muamalah, panèka èlmo sè kaangghuy ngaonèngè halal haram. Sè kaangghuy ngaonèngè akhlak abâ' sè tercela. Dâ' remma carana ngobâdhin, dâ' remma carana jhâuwin, sopajâ abâ' panèka ta' sampè' ènta' dâ' ka sè tercela, Tapè ngalakonè hal-hal sè terpuji. Nèka nyamana ilmu muamalah. Napa parlona nèka? Kaangghuy lakonè. Tèka onèng halal haram, mon cè' pagghun ngala' sè haram. Sè bhâghus, akhlak sè terpuji, akhlak sè tercela. Mon ghi' pagghun ngangghuy akhlak sè tercela. Napa parlona ilmu, Mas? Onèng carana ngobâdhin. Dâmma carana ngobâdhin malè abâ', panèka ta' sampè' andi' akhlak-akhlak sè tercela. Onèng. Tapè pagghun alako sè tercela. Pagghun ajhâuwin ka sè terpuji. Onèng jhughân. Napa parlona, Kè? Ilmu-ilmu semacam panèka, panèka tojjhuwânèpon kaangghuy diamalkan. Mon ta' èamallaghi, nèka tadâ' parlona ilmu-ilmu kasebbhut. Kita onèng dâ' ka kautamaanèpon bulân Ramadan. Tapè ghun onèng malolo. Tadâ' bhidhâna bân orèng sè ta' andi' ilmu. Iyâ ghun aonèng. Mon ilmu panèka sè tojjhuwânèpon kaangghuy diamalkan, mon ta' èamallaghi nèka tadâ' nilai pan-ponapan. Nèka dhân-padhâna bân orèng sakè', andi' panyakè'. Sè bisa'a bârâs nèka kodhu ngangghuy obat racèkan. Kalabân pan-saponapan macem dhâri unsur-unsurèpon obat-obatan, kodhu bâdâ nèkana, kodhu bâdâ nèkana. Kodhu bâdâ kencorra, konyè'en, bân samacem. Sè panèka bisa èkaonèngè sareng dokter-dokter sè ahli, misalèpon. Racèkanna panèka kodhu èkaonèngè sareng dokter-dokter sè ahli. Akhèr orèng panèka mangkat ongghu entar dâ' ka dokter sè kadhâng sampè' nèngghâllaghi naghârâna, entar ka lowar negeri, entar ka Singapura. Akhèrra tapangghi ongghu bân dokter sè mahir. Èkabâlâ panyakè' bân dokter nèka, èkabâlâ jhughân obatta. Èkabâlâ rincianèpon bahan-bahanna kodhu nèka ghi, kodhu nèka, nèka, nèka. Jenisnya sanèka-sanèka. Takarannya kolakna kodhu sekian-sekian. Nèka 5 gram, nèkana 10 gram, sampè' 20 gram misalnya. Nèka takarannya. Sampèyan mon terro mellèya bahan-bahan apa nèka kassa' tempatta. Sè ajhuwâl neng kassa', è pasar nèka, pasar nèka. Pas sampèyan carana nèka. Nèka carana massa' panèka. Panèka massa' kalkal nèka. Dhâri asal dua gelas sampè' padhâddhi sagelas. Lah, nèka pasanan campor bân nèka, campor bân nèka, bâri'ân maddhu sekian. Anèka sè bisa dhâddhi tambhâna panyakè'en sampèyan nèka. Pon, panèka pas ècatet. Ècatet ngangghuy tolèsan sè bhâghus. Èketik ngangghuy tolèsan sè bhâghus. Kemudian panèka pasanan èlaminating tako' mè' rosak. Akhèrra pasanan molè ka compo'. Èlang-ulang terros bâcaan panèka. Sampè' dhâng-kadhâng èajhârraghi panèka. Dâ' ka rèng-orèng sè sakè', bâ'en mon terro bârâs rèya'-rèya' carana. Èkabâlâ. Tapè abâ'na dhibi' pagghun ta' ngènom racikan kasebbhut. Napa ghunana? Entar jhâu ka lowar negeri. Sampè' ècatet. Sampè' èlaminating catatan-catatannya. Bahkan sampè' èbâghi polè ka rèng laèn. Èajhârraghi ka rèng laèn. Kèng abâ'na dhibi' ta' ghellem ngènom. Dâ' remma panyakè'na bân tako'. Jhâ' rèng ghun tao. Ta' èamallaghi. Tao kèng ta' èamallaghi. Sakonè'a ta' bisa mabârâs mon ghun onèng malolo. Onèng, engko' tao ko' la. Dhâddhi engko' ta' osa obât, pastè kowat. Engko' la tao ka èlmona, engko' ta' osa alako. Kan terpujuk nèka. Resep ampon lastarè ètolès, ècatet. Ngangghuy salènan polè sampè' fotokopi, sampè' 1000 fotokopi misalla. Èajhârraghi dâ' ka orèng 1000 orèng. Sampè' orèng 1000 panèka bârâs kakabbhi. Abâ'na dhibi' ghun ta' ras-bârâs, jhâ' rèng bâkon ghun èlmona malolo. Ta' èamallaghi. Ghun èlang-ulang, bân malem èbukka' panèka. Sampè' sè èlang-ulang panèka 1000 kalè ompamana. Ulang polè, ulang polè 1000 kalè. Kan bâkon ta' ghellem ngènom obât kasebbhut. Yâ bâkon ta' parlo napa nèka. Napa parlo èlang-ulang? Artèna tèka èlmona panèka ampon la èlang-ulang sampè' 1000 kalè. Misalnya, kemudian èlmo panèka ècar-pencar polè dâ' ka orèng 1000. Kèng abâ'na bâkon ta' ngènom, yâ bâkon ta' bârâs dhin dhibi'. Tadâ' manfaatta kaangghuy mabârâs panyakè'. Sè bisa manfaat panèka èngghi kodhu, èngghi mellè bahan-bahanna. Kemudian racèk sesuai kalabân sè èajhârraghi sareng dokter sè dâri luar negeri panèka. Pas ènom nèka. Jhâ' rèng ko' ta' kenceng polana paè'. Nah, ghi ghânèka cè' paè' karassana. Nyaman ta' rèng aobât. Cè' paè'. Artèna orèng panèka kaangghuy ngobâdhin abâ'. Malè ta' sengka sè ngajhiyâ. Ta' kenceng, ta' sengka sè maca Al-Qur'an. Ta' kenceng sè ngèdhingaghina pangajiân, sè entar ka pangajiân. Jhâ' osa tambâi panèka. Mon ètorot, yâ pagghun ta' ghellem bârâs, bhunten. Kodhu dâ' ka paèn jhâmo, dâ' ka paèn obat. Pas ènom sesuai kalabân bâkto sè ètantowaghi sareng dokter ghellâ'. Nèka mènom sabellunna tèdung. Mon nèka, nèka sabellunna ngakan. Sabellunna ngakan. Nèka pas samarèna ngakan. Kodhu sesuai panèka. Mon pas lik-bâlik, sè samastèna obat nèka èkakan, ènom, èontal sabellunna ngakan, pas èontal samarèna ngakan. Sabhâligghâ, sè samastèna panèka sè èsoro ontal sabellunna ngakan, pas èontal samarèna. Sè èsoro ontal samarèna, èontal sabellunna. Nah, nèka bisa-bisa ghun sajân parah dhâggi'ân panyakè'an panèka. Sabâb ta' memenuhi syarat, ampon ta' sesuai kalabân sè ètunju'aghi sareng dokter. Begitupun kita ampon ghun ta' èamallaghi. Bahkan ngamallaghi kèng ghun ta' sala carana. Ta' sesuai sareng arahan-arahan dâri ghuruna. Ta' sesuai kalabân arahan-arahan dâri para ulama, dâri kèyaèna. Sè noro' arahan-arahan saos panèka belum tanto bârâs, napa polè sè pasangan jân ta' noro' arahanèpon dokter, ta' noro' arahanèpon ghuruna. Jhâ' ta' ngènom sakalè. Lah, mon pas orèng nèka nyangka kalabân pangonèngan nèka pon la cokop kaangghuy mabârâs. Enjâ', pokok sè pentèng la tao engko' bârâs. Anèka tertipu nèka. tertipu kalabân tipu dayana sètan. Orèng sè ahli fikih, ampon la nguasaè èlmo tentang ketaatan, tapè ta' ngamallaghi. Nguasaè èlmona ponan tentang maksiat, tapè pagghun ngalakonè. Onèng jhughân pola tentang kebaikan-kebaikan, tapè pagghun ta' èlakonè. Èberri'in onèng tentang akhlak-akhlak sè bhâghus, tapè ta' èlakonè. Kabâlâ polè akhlak-akhlak sè tercela, tapè mala èlakonè. Nèka ta' kèra ghellem bisa, bhunten, mateppa' abâ'. Sabâb ta' èamallaghi, ghun onèng ka èlmona. Onèng dâ' ka akhlak sè terpuji, kèng ta' èlakonè, ta' menghiasin abâ'na kalabân akhlak-akhlak sè terpuji, nèka tertipu. Di Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto madhâbu, "Qad aflaha man tazakka." "Qad aflaha man zakkaha." "Qad aflaha man zakkaha." Ongghu-ongghu ontong orèng sè nyoccèyaghi, sè mabhâghus, sè mabersè dâ' ka atèna, dâ' ka jiwana. Allah Ta'ala ta' madhâbu, "Wa lam yaqul aflaha man ta'allama kaifiyata tazkiyatiha." Tan. Allah Ta'ala ta' madhâbu, "Ongghu-ongghu ontong orèng sè ajhâr carana mabhâghus atè." Enten, ta' sanèka, bânnè sè ajhâr, sè mabhâghus. Kèng ghun sè mabhâghus osa ajhâr. Dhâddhi tojjhuwânna ajhâr nèka kaangghuy mabhâghus abâ'. Kaangghuy mabhâghus abâ'. Allah Ta'ala madhâbu, "Qad aflaha man zakkaha." Ongghu ontong orèng sè mabhâghus, mabersè, masoccè dâ' ka jiwana. Bânnè madhâbu ontong orèng sè ajhâr carana nyoccè'è atèna. Bân orèng sè nolès, sè ngarang tentang masalah atè, sè ngajhârraghi ka orèng laèn. Enten, ta' madhâbu sanèka Allah Ta'ala. Di saat kadhi ka'dinto sètan ngoca', "La yaghurrannaka hadzal misal, fa innal ilma bid-dawa'i la yuzilul marad. Wa innama matlabukal qurbu minallah wa thawabuh. Wal ilmu yajlibu thawaba yatlu alaihi al-akhbarul waridatu fi fadlil ilm." Bâ'en jhâ' sampè' tertipu kalabân perumpamaan jârèya. Jârèya kaangghuy perumpamaan. Ongghuna mon la tao dâ' ka obhâddhâ. Orèng ghun ngataowè dâ' ka obhâddhâ, arè ta' bisa mabârâs panyakè'. Bân bâ'en rèya nyarè semma' dâ' ka ajunanèpon Allah bân nyoprè ghânjhârân dâri Allah Ta'ala. Sedhengan èlmo rèya dhibi' arè madâteng ghânjhârân, jhâ'. Nèka carana tatamon. Arè kabbhi bâ'en ompamana alako, apa anu, amal, amal. Arè kan ghun bhuto ghânjhârân. Bâ'en ghân ngajhi, ghân tao èlmo kan la ghânjhârân. Kan ghun ghânjhârânna jhâ' sè èkaparloè. Aca' can sètan. Bân sètan nèka keutamaanna èlmo. Bân sètan panèka. Mon orèng nèka bhudhu, tertipu ongghu. Noro'è napsona kalabân ta' ngarasa'aghi. Sampè' orèng nèka ta' kenceng beramal, pas ghun nang-tennang atèna polana andi' èlmo, engko' Ko' ente la nyama ustad engko'. Iyâ laèn bân aro. Aro kan ghi' bânnè ustad man rowa. Engko' kan la ustad. Engko' kan la kèyaè, kan ghi' bânnè kèyaè. Nèka tertipu dâ' ka sètan. Orèng bhudhu bisa tertipu, tapè orèng sè cerdas bhâkal ngoca', "Rèya oca'an sètan, dhi. Entar ghellem atè engko' rè." Ngabâlâ tentang keutamaan-keutamaan ilmu. Tapè sèngko' ta' èbâca'è tentang ancaman-ancaman bagi orèng sè alim, sè jahat, sè ta' ngamallaghi dâ' ka èlmona. Arèya sè ta' èbâca. Engko' pas ghun èmaca'aghi, ghun èpaènga' bân sètanna, èpaènga' dâ' ka keutamaan-keutamaan ilmu. Engko' rè ta' èpaènga' bân sètan tentang ancaman-ancaman dâ' ka orèng sè andi' èlmo, kèng ta' ngamallaghi dâ' ka èlmona. Padahal Allah Ta'ala arèya la madhâbu, "Famathaluhu kamathalil kalb." Sèpatta orèng-orèng sè ta' ngalakonè dâ' ka èlmona rèya. Arèya dhân padâna bân patè'. "Mathalul ladzina hummilut Taurata tsumma lam yahmiluha kamathalil himari yahmilu asfara." Sèpatta orèng-orèng sè la andi' kètab Taurat, kèng ta' èamallaghi kètab Taurat jârèya. Kèng la andi' kètab Taurat jârèya. Arèya ghun dhân padâna bân hèmar nyambi kètab. Jhâ' hèmar nyambi kètab, ta' kala bânnya' kètab jâ' jhâ' hèmar. Ta' kèra alèm, dhân. Napa parlona kètab mon ka hèmar? Ta' kapa bânnya'. Kètab bânnya'. Èghibâ malolo ka bârâ' ka tèmor bân hèmar. Angghep bân jhârân jhâ' mola, napa parlona ka jhârân nè? Ta' kala pas andi'â kètab jhung bânnya'an. Yâ, mongghu ka jhârân sè lebbi bhâghus, èngghi rebbhâ ghânèka. Kètab dâ' parlona. Di perumpamaanna orèng sè ta' ngalakonè dâ' ka èlmona nèka. Orèng-orèng sè andi' kètab Taurat, sè la ajhâr kètab Taurat, tao kètab Taurat, tapè ta' èamallaghi èssèna kètab Taurat. Arèya dhân padâna bân hèmar. Hèmar nèka keledai. Nyambi kètab sè bel-tebbel. Apa parlona? Maghi korang ina dâ' remma mon èdâ'-padâ'aghi bân patè'. Bi' Allah Ta'ala èpadâ'aghi bân patè' orèng sè ta' ngamallaghi ka èlmona nèka. Pertama. Yang kedua, èpadâ'aghi bân hèmar. Ghi' korang dâ' remma nèka. Ghi' korang ina dâ' remma. Mon bi' Allah Ta'ala nèka sampè' èpasanèka. Orèng sè ta' ngamallaghi ka èlmona nèka èpadâ'aghi bân patè', èpadâ'aghi bân hèmar. Allah sala sè madhâbu panèka. Ghâdhu ènana èna nèka. Maka Gusti "Wa lam yazdad hudan, lam yazdad minallahi illa bu'dan." Orèng mon ajhâr èlmo, nambâi èlmo, nambâi èlmo, kèng ta' atamba pètodhu, maka ta' bhâkal sajjhân semma' ka Allah, bahkan sajjhân jhâu ghun ka Allah. Bânnè sajjhân semma', ghun jhân jhâu. "Yulqal alimu fin nari, fatandaliqu aqtabuhu fayaduru biha kama yadurul himaru fir raha." Orèng alèm ghu'-lagghu' nèka bhâkal èkèpattaghi, ontallaghi ka dâlem naraka. Sampè' perro'en panèka car-kalacèr kalowar. Pas ater-poter kalabân nyambi perro' sè ampon la car-kalacèr kassa'. Padâ bân hèmar sè ater-poter nyambi ghilingan. ta' onèng jhughân, ta' èpaènga' jhughân bân sètan tentang ulama as-su', ulama sè jhubâ'. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Syarrun nasi al-ulama us-su'." Palèng jhubâ'ân manossa rèya, iyâ ulama sè jhubâ'. Palèng ulama sè ta' ngamallaghi dâ' ka èlmona. "Wailun lilladzi la ya'lam marratan law syaa Allahu la'allamahu, wa wailun lilladzi ya'lamu wa la ya'malu sab'a marratin." La ya'lam. Wailun lilladzi la ya'lam, la ya'lamu marratan law syaa Allahu li ilmihi. Calaka' orèng sè ta' andi' èlmo sakalèyan. Jhâ' sèngghâ Allah Ta'ala nèka kasokan, niscaya Allah Ta'ala nèka ngajhârin, "Law syaa Allahu la'allamahu." Jhâ' sèngghâ Allah Ta'ala kasokan, yèktèna ghun èberri' onèng, marè pon. Kan ghun sakalèyan nyamana. Mon orèng bhudhu, ta' onèng, calaka' sakalèyan. Anapa polana? Iyâ, mon kèng kasokanè, mon Allah Ta'ala la èparèngè èlmo, marè pon. La burung sè ta' onènga. Tapè, "Wailun, wa wailun lilladzi ya'lamu wa la ya'malu sab'a marratin." Mon orèng sè jhât andi' èlmo, kèng ta' ngamallaghi, palangnga rèya pèttong kalè. Palangnga pèttong kalè. Ai annal ilma hujjatun alaihi. Artèna èlmo panèka dhâddhi hojjah, dhâddhi buktè sè memberatkan ghu'-lagghu' dâ' ka abâ'. Anapa polana? Idh yuqalu lahu, karna bhâkal èkoca'aghi dâ' ka orèng kasebbhut, "Madza amilta fima alimta? Wa kaifa qadaita syukrallah?" Nèka sè bhâkal ètanya'aghi. Apaan sè èlakonè bân bâ'na dhâri èlmo-èlmona la sè èkataowè bâ'na jârèya? Sè èlakonè bân bâ'na jârèya èlmona sè kemma'an bhâi. Arè partama. Dhâddhi èlmo-èlmona bâ'na jârèya sè èlakonè dhâri ma'an, sè kemma'an jârèya sè èlakonè. Sè ta' èlakonè sè kemma'an. Nèka bhâkal ètanya'aghi nga' nèka. Terros, bâ'na rèya nyokkorè èlmona sampè' èamallaghi jârèya. Dâ' remma bâ'na carana? Carana nyokkorè èlmo jârèya bâ'na. Kanjeng Nabi jhughân madhâbu, "Asyaddun nasi adzaban yaumal qiyamati alimun lam yanfa'hullahu bi'ilmih." Palèng sarana manossa sèksa'anna lagghu'na dinna kèyamat èngghi panèka orèng sè alèm kèng ta' manfaat èlmona. Ta' manfaat èlmona. Dalil-dalil sè kasebbhut è dhâlem kitab-kitab èlmo neng è bab tandhâ-tandhâna ulama akhèrat bân tandhâ-tandhâna ulama dhunnya panèka ampon la èsebbhuttaghi bi' Imam Al-Ghazali neng è dhâlem bab sè khusus. Dhâddhi bânnya' orèng panèka tertipu. Sanaos ampon la andi' èlmo, napa polè sè ta' andi' èlmo, jhân ghâmpangan polè tertipu. Dhâddhi perumpamaanèpon, Panèka akadhi orèng-orèng sè ghun andi' resep, tapè abâ'na ta' ghellem ngonsumsi. Dâ' ka ollèna resep panèka. Kemudian, bâdâ polè orèng panèka sè ngako andi' èlmo mukasyafah. Èlmo mukasyafah nèka èlmo tentang Allah Subhanahu wa Ta'ala, èlmo tentang sifat-sifat Allah, èlmo tentang asma-asma Allah Ta'ala. Teka orèng ampon la andi' èlmo kasebbhut, nèka tettep ta' kenceng ngalakonè èlmona, menyia-nyiakan parènta sè dâri ajunanèpon Allah, arompak dâ' ka hokom-hokomèpon Allah, maka orèng panèka tertipuna panèka sanget rajâ polè nèka, rajâ'ân polè nèka. Padâ bân orèng sè terro ngabdiyâ dâ' ka rato. Onèng dâ' ka ratona, onèng dâ' ka akhlakka, onèng dâ' ka sèpat-sèpatta, onèng dâ' ka bârna kolè', onèng dâ' ka bentuk bhâdhânna, onèng dâ' ka tèngghina, lèbâr, kabiyasaan-kabiyasaan bân tempat alèngghina. Kèng ghun ta' onèng napa sè èkasokanè, napa sè èkakencengngè bân rato panèka. Napa sè èkabâji'in bân rato nèka ta' onèng. Nah, orèng sè macem panèka nèka, teka ampon la onèng dâ' ka rato, sè nyaman rato nè onèng pon, akhlak rato sanèka, sèpat-sèpat sanèka onèng. Bârna kolè'na sanèka dhin rato nèka bhâghus-bhâghus dan sabarang. Bentuk tubuna dhin rato nèka onèng. Tèngghina rato sekian, lèbârra sekian. Kabiyasaan apa nèka-nèka, mon toju' neng kassa', onèng kabbhi pon. Pas bâdâ orèng ngabdi ka ghânèka. Kèng ghun ta' onèng napa sè èkasokanè, napa sè èkakencengngè bân rato, napa sè èkabâji'in bân rato nèka ta' onèng. Nèka bisa-bisa dhâggi' aladhin-aladhin, tapè dhâggi'ân bisa sajân èghighiri ghulâ. Èncan dhibin aladhin-aladhin, tapè ta' onèng napa sè èkasennengngè. Mon dhâ'ârân kadhi napa? Mon carana aladhin dhâ' sè èkasennengngè bân rato ta' onèng. Nah, mon enga' nèka, dhâggi' nèka alako bisa kalèro. Atau ampon la onèng dâ' ka sè èkasennengngè, nèka sè èkasennengngè, sè ta' èkasennengngè nèka misalla. Tapè abâ'na pagghun ta' ngamallaghi dâ' ka pangonèngnga nèka. Jhâ' la tao. Onèng, pon. Jhâ' mon alako enga' nèka, enga' nèka, ampon la èkapeggellin bân rato, èghighiri bân rato, misalnya. Tapè mala ghânèka sè èlakonè. Sabhâligghâ, sè èkasennengngè bân rato, mon alako nèka, nèka, nèka. Tapè nèka ternyata ta' èlakonè. Kan pagghun, ghun èghighiri bân rato nèka. Begitupun dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orèng panèka bisa-bisa karana ta' ngalakonè, mon napa polè bhudhu, jhâ' pas ta' onèng sakalè. Mon ta' onèng sakalè kan jhâ' pas kalèro malolo dhâggi' sè èlakonè. Nèka onèng kèng pagghun. Ta' ngalakonè dâ' ka èlmona. Jhâ' rèng la ètemmo, jhâ' mon enga' nèka èghighiri, jhâ' mon nèka èalem bân rato. Kèng ghânèka ta' èlakonè, bhunten, sè èalem rato nèka ta' èlakonè, sè èkapeggellin rato nèka sè èlakonè. Ollè napa nèka? Ghi ollè dhâdhukan dâri rato, pon. Mon ngoca' enga' nèka, mon pas ngoca'-ngoca' enga' nèka, èkapeggellin bân rato. Mon ngoca' nèka èkasennengngè. Nah, mon orèng nèka napa nyamana lako abhânta malolo, èkasennengngè. Mon ta' abhânta, èkabâji'in, misal, atau sabhâligghâ. Mon lako abhânta malolo, èkacermeddhin bân rato. Kèng pagghun, Lako bertolak belakang malolo bân èlmona. Ollè napa nga' nèka? Nèka nyamana ta' ngamallaghi dâ' ka èlmona. Ngadhep dâ' ka rato, kalabân tojjhuwân malè semma' ka rato. Malè andi' kedudukan khusus. Malè cè' semma'an ka rato, malè kennal rato. Tapè abâ'na panèka ngalakonè sè kabâji'in bân rato. Ta' ngalakonè dâ' ka ponapa sè èkasennengngè rato. Bânnè jân semma' ka rato nèka. Jân jhâu, jân èkabâji'in bân rato. Ta' bisa bhunten nyemma' ka rato nèka ghun onèng ka nyamana, onèng ka nasabbhâ, onèng dâ' ka naghârâna, onèng dâ' ka bhento'na rato. Tadâ' parlona. Ghun kennal ka rato, kèng ghun ta' onèng napa sè dhâddhi ridhâna rato, napa sè èkaghellina rato. Begitupun kita panèka. Kita panèka bânnè ghun pasanan andi' èlmo malolo. Tapè kodhu andi' èlmo sè bisa onèng napa sè dhâddhi ridhâna Allah. Napa sè dhâddhi Ta' bisa kita panèka namong andi' èlmo-èlmo, tapè sè bânnè mendekatkan ka Allah. Kodhu onèng jhughân dâ' ka èlmo-èlmo sè mendekatkan abâ' dâ' ka Allah, sè bisa karaddhuwâ dâ' ka Allah. Patako' dâ' ka ajunanèpon Allah, sebagaimana tako' dâ' ka binatang buas sè ganas. Nèka Allah Ta'ala pernah madhâbu ketika itu dâ' ka Nabi Daud alaihi salatu wassalam, "Khafni kama takhafus sab'ad dhari." Nèka ca'èpon Allah Ta'ala dâ' ka Nabi Daud, "Eh Daud, khifni, tako' bâ'na ka sèngko', kama takhafus sab'a, sebagaimana bâ'na rèya tako' dâ' ka binatang ad-dhari sè buas, sè ganas." Enga' macan. Mon orèng panèka patako'en panèka ampon la tako' kènga' ka macan bhâi pon. Nèka insyaallah enten ta' kèra kenceng bhunten ngalakonè tako' ètembhung bân macan. Napa sè jhâ' lakaran èkapaghellin macan pas èlakonè, padahal teppa'na bâdâ macanna. Kan ta' kèra bhunten. Lha, jhâ' sakèng tako' ka Allah Ta'ala apa padâ bân tako'en ka macan bhâi pon. Niscaya orèng nèka dhâddhi orèng salamet. Ghi' tako'an ka macan ètembhâng bân ka ajunanèpon Allah. Patako', "Khifni kama takhafus sab'ad dhari." Patako' ka engko' bân padâ bân tako'en bâ'na dâ' ka macan. Dâ' ka bhurun alas sè ganas, sè gala'. Coma jhâlânna tako' ka Allah Ta'ala lakaran kodhu andi' èlmo. Mon ghun tako'-tako' enga' tako' ka macan, dengan arti ghun pas buru, nèka kalèro carana. Carana tako' ka Allah ta' padâ bhunten bân carana tako' dâ' ka macan. Mon tako' ka macan, kita panèka ghi' majhâu. Tapè mon tako' ka Allah Ta'ala, kita nèka masemma'. Pas bâdâ carana tako' ka Allah Ta'ala panèka Sè sangat bânnya' cara-carana panèka, nèka sè kodhu èajhâri. Sabâb orèng panèka tekka'a ngoca'a tako', tapè ta' andi' èlmo, nèka ta' essa pangatako'an, ta' essa. Sè koca' tako' ka Allah Ta'ala nèka tako' lèbât èlmona jâdhân. "Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama." Angèng parcomana tako' dâ' ka Allah Ta'ala di antara hamba-hambanya, iyâ rèya orèng-orèng sè andi' èlmo, ulama. Nah, neng è dâlem kètab Zabur, teppa' neng è parmola'annèpon nèka pas atolès sanèka, "Ra'sul hikmati khasyatullah." Ra'sul hikmati kènèng pokok, poko'na hikmah, kepalana hikmah. Khasyatullah, panèka arassa tako' dâ' ka ajunannèpon Allah. Mala orèng panèka andi' rassa tako' ka Allah Ta'ala nèka pokok atau inti daripada èlmo sè manfaat. Ibnu Mas'ud madhâbu, "Kafa bi khasyatillahi ilman, wa kafa bil ightirari billahi jahlan." Dhâbuèpon Imam Ibnu Mas'ud, dhâbuèpon Ibnu Mas'ud, sahabat Ibnu Mas'ud, cokop rassa tako' ka Allah Ta'ala, ya, èlmona. Dhâddhi artèna kalabân èlmo, orèng nèka ampon la kalep anyama tako' ka Allah Ta'ala. Sabhâligghâ, cokop tertib. Tertipu dâ' ka ajunanèpon Allah kalabân sabâb kabudhu'ânna. Artèna orèng cè' tertipuna manabi orèng nèka budhu. Cè' tertipuna manabi orèng panèka budhu. Dhâddhi, hakikat èlmo panèka sè bisa'a matako' ka Allah, sè bisa melahirkan khasyah, rassa tako' dâ' ka ajunanèpon Allah. Nèka hakikat èlmo. Mon bânnè èlmo. Mon èlmo panèka ta' matombu pangatako' ka Allah, ta' matombu tawadhu, ta' matombu dâ' ka kataatan, ta' matombu dâ' ka ketakwaan, nèka tandhâna jhâ' èlmo panèka ghi' ta' sampè' ka dâlem atè. Èlmo panèka ghun terhenti neng è lèsan, terhenti neng è kopèng, terhenti neng è pèkkèran, ghi' ta' dâpa' ka dâlem atè. Ta' dâpa' ka dâlem atè. Moghâ-moghâ saos kita panèka parèngna ta' tertipu è dâlem menjalani hidup, malah mandhâr èjhujhugghâghina dâ' ka sè dhâddhi ridhâna Allah, sè ta' dhâddhi bhendhuna Allah. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah al-qaimi bi huquqillah. Ma dhaqat illa farrajaha Allah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Salatu abdin wa salatu Rasulullah wasilatu anta laha ya ilahana wa li kulli karbin azim farrij ma nahnu fihi. Bisri bismillahirrahmanirrahim. Ya Maulana ya Mujib ya Hadiran la yaghib. Tawassalna ilaika bil habib taqdi hajatina qarib. Allahumma anta laha wa li kulli hajatin faqdiha bi fadli bismillahirrahmanirrahim. Yassir wa la tu'assir bi tamamil khair. Allahumma yassir lana wa la tu'assir alaina. Ya muyassir kulli asir yassir alaina kulli asir. Fa taysirul asir sahlun yasir. Allahumma anfa'na bima 'allamtana, 'allimna ma yanfa'una. Bi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatina fi dinina. Ma ahlil qudri untha wa dzakar, yuwaffiqna wa waffiqhum lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama, warzuqni kulla halalan daima wa akhilla atqiya ulama. Nahdha bil khairi wa nukfa kulla syarr. Rabbana waslih lana kulla syu'un wa aqir bi ridha minkal uyun waqdi anna rabbana kulla duyun qabla an ta'tiyana rusulul manun waghfir wastur anta akram man satar wa suratullahi taghsyal mustafa man ilal haqqi da'ana wal wafa bi kitabin fihi linnasi syifa wa ala alil kirami syurafa wa ala sahbil masabihil ghurur. اللهم تقبل منا ما عملنا من الصالحات، وأوصل ثواب هاتية، وأوصل رحمة نازلة وبركة شاملة، ومغفرة دائمة إلى يوم القيامة إلى حضرة رسول الله صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه وأزواجه وذريته وآل بيته والتابعين وتابعي التابعين وجميع الأنبياء والمرسلين والأولياء والمقربين والأئمة الأربعة المجتهدين وسادات الصوفية المحققين والمفسرين والمحدثين والأصوليين والمناطقة والفقهاء والنحاة والمربين والمعاهد الإسلامية، أساتذتنا وأساتذة أساتذتنا ومشايخنا ومشايخ مشايخنا وآبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا، جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، فاجعلها فداء له من النار، وعتقا له من النار، وفكاكا له من النار، وحجابا له من النار، وسترا له من النار، وفوزا لهم بدخول الجنة. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم لا تحرمنا أجرهم ولا تفتنا بعدهم واغفر لنا ولهم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Insyaallah kita tapangghi polè dalam setiap pagi dalam kegiatan dan frekuensi serta jam yang sama, insyaallah. Kalabân idinèpon Allah, moga-moga senantiasa mendapatkan pertolongan, perlindungan, bimbingan sareng mo'onèpon Allah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.